ເຮົາລອງສີດຊູນະ ໄປລອງສີດຊູກໍ ໂອ້ ຕິດໜອງຫ້ວຍນະ ໜອງຫ້ວຍນະ ເຈືອໜ້າຫ້ວຍນະ ຕີໜ້າຄື ໄດ້ບລັອກເຈນີ້ໄປຕື່ມຊິໄປເຈເຈ ໄປເອົາເທົ່ານັ້ນຕົວຊິ ໄປເຈ ໄປໜ້າ ໄປໜ້າປອງ ປອງໜ້າມາເທການເນາະ ອີ່ຫຼີ ແມ່ນຢູ່ ຕົ້ນດານອເທເຈໄປປອງໜ້າ ປອງໜ້າ. ເທີແມ່ມາ ອອກໜ້າ ອອກໜ້າເຕໄປ ອອກໜ້າດອກເຕ ມາຄືໄກເລີຍ ມາປອງໜ້າມາເທໄກເລີຍ. ຕົ້ນຈະງານນຳກໍແມ່ນກະ ຕົ້ນຈະເຂດໄດ້ອັນຊາວປາ ແລ້ວຂອງຊິ ນ້ຳມັນເຫຼົ້າຫັ້ນມາ ນ້ຳມັນເຊຍ ເຈໝໍເຫຼົ້າຍໍຈະ ນ້ຳມັນເຫຼົ້າເຕົາ ນ້ຳມັນເຊຍ ເປັນຈະໝໍເຫຼົ້າຊົວ ມາຊີໂຕນະ ເປັນນອກຕາຈະໝໍເຫຼົ້າ ນອກຈະໝໍເຊຍ ແຕ່ຊິເປັນນ້ຳມັນຈະໝໍບລັອກເຊຍ ແມ່ນເຈົ້າເຂດເດ້ ມັນຈະປາ Tsis paub khwv nyiaj dab tsi li rau me nyuam yaus kawm ntawv li ces xyov yuav ua li cas li. Ob xav mus xav los tsis tsim nyog ua lawv niam lawv txiv, txaj muag ua lawv niam lawv txiv li thiab. Tab cov ob tug hlob mas paub tab zog, ob tug yau no no yom, yeej tsis paub tab, tsis tau paub tab ces yeej tseem tsis tau siv nyiaj loj heev. Ob tug hlob ces tiav hluas nraug kiag siv nyiaj loj kawg li. Qhov chaw xim nplej ces pais no yom, nws no ces mas nce saum no, mas nqis saum los rau lub no, lub no mas xim mam li nqis tod mam li rau sab tom ub tod, mas nce tus cia sab tod los rau saum, mas nqis saum rau lub theev no, lub theev no mam li xim lub no ces mam li nqis los rau tom no. Nqis lub no, lub no mam li ua poob rau lub no, lub no mam li nqus nce rau saum no, nqus nce saum ces saum mam li ua los poob rau lub hnab no. Ntau theem ntau yam kawg. Ntim xuas ces yuav los ncooj rau nyuj noj, yuav xuas nyuj noj. Tau ces los paisเด้อ Los yuav qhov roj mas tau, roj tsheb mas tau ntawm paj roj no ces yuav pais tsev xwb lauj. Neb xav txawj cov khoom, cov khoom los mus tso pem tsev kawm ntawv pem ces yuav pais tsev, tso pem tsev yuav kawm ntawv, nyob kawm ntawv. Ces yuav pais tsev xwb nawb. Roj tsheb mas tau ntawm lub Paj Roj no tas yeej pom pais yuav lub puag tim ub no. Peb pais puag tim ub. Tsis muaj, pais tsev mas rov qab tuaj. Kho yuav khoom kho tsheb yuav tim lub nplog hab nplog tid los. Ces koj tsis kam nyob ne? Koj tsis kam nyob ces pais tsev ib pliag aib tuaj rov qab tuaj. Xav nws twb nyob ntawm tsev ntawm no, tsis kam peb tsev pem no ne. Pais dhau mus yuav roj tso mam rov qab los. Yuav roj rau tsheb tso mam li pais tsev, tuaj nram nroog no ces roj tsheb tas. Lawv tej tsheb lawv rau txog pem plaub tsib xees, tsib rau xees lab mas yus rau ib lwm cas rau ob xees, twb yog rau ntau kawg. Kas xuas, muab lub taub ntawd los rau 150,000 es xaa. Tsis muaj roj tsheb los mus ua teb mus ua hauj lwm tsis tau li. Tsis muaj roj tsheb mus tsis tau nram teb li. No ces tsis kam ko taw li, thaum ub ib xav caij tsheb caij tsheb ces tau yuav roj tas li. Peb yuav roj tag peb los nres no na. Peb los nres ntawm no, no yog wb lub tsev. Wb ua rau me nyuam yaus tuaj nyob kawm ntawv, tej zaum ib txhia wb muab yam yees los sawv daws ho twb tsis tau pom thiab, ho ib txhia kuj ho pom thiab ne yom. No ces wb lub tsev na, lub tsev ua rau me nyuam yaus nyob kawm ntawv xwb. Nyob kiag no hoob kas tas luaj no na. No ces hoob kas tas luaj, hoob kas kos pos xom. Ntawm tab laj rau qhov no ces muaj li ib lav kev no xwb, ntawm uas peb noj fawm rau no. No ces yog kev ntsuab ces kiag ntawm no xwb, ntawm lub tsheb khiav kiag ntawd xwb, lub kev ntsuab no. Niaj hnub muab yees qhov qub xwb los sawv daws txhob xav li cas yom. Kev ntsuab ces no xwb. Tom no ces yog kuv niag kwv kho tsheb, tab sis hnub no cas kuv niag kwv ho muaj hauj lwm dab tsi nws ho tsis nyob, nws kaw hab ntag. Ces kuv nyob sib npuab kiag qhov no. Kaw rooj rau me ntxawg, kaw rooj rau, kaw rooj mas, kaw rooj li. Sawv daws los tsev lauj, los saib lub tsev ua rau me nyuam yaus nyob lauj. Nqa lub zaub no thiab ib taub roj no thiab lub tshuaj txhaum hniav no rau me nyuam yaus. Ua ob lub neej ces ob qho chaw yuav khoom. Ob qho chaw yuav khoom. Tsev, lub tsev, tsev me me na. Ua rau me nyuam yaus nyob kawm ntawv xwb ces me nyuam yaus ces khaub ncaws khuam pawg lug cuag. Hauv lub rooj no rau me nyuam yaus, rau ub rau no los me nyuam yaus pab tsis pab li me nyuam yaus nyob xwb mas tsis tu vaj tu tsev hlo li. Lawv niam tuaj ces lawv niam tuaj tu ub tu no kom xab me ntsis rau lawv tso peb pais tsev. Ua cas ib co dab tsi no na? Los tshauv los dab tsi na, yog xi mas na? Ua cas lawv ua sw tsev nej tsis cheb na me ntxhais? Ces nej tsis cheb ha? Tsis yog koj ua cas ho nyob tuaj cheb me? Tsis kam cheb. Koj kuj cheb os. Rooj rau me nyuam yaus ua noj ua haus ces nram no no ces yeej tsis rauv taws li. Cab fais fab tom kuv niag kwv lawv los thiab ces tsis rauv taws li ces ua mov lauj kaub fais fab, yuav lub niag yias fais fab, yuav lauj kaub fais fab rau lawv thiab ces lawv ua noj ua haus los ua li fais fab xwb na. Ces them uas nim no nqi hluav taws xob fais fab ntawd ces yog kuv niag kwv nkawd them xwb. Cov me nyuam ces lawv tuaj ces lawv ua ces kuv cab rau lawv nyiaj ces yeej tsis tau laib cab uas fais fab rau lawv li na. Me ais yau ntawd xwb. Cheb cheb li na, yuav huv qaj li. Tsis paub ua rooj rau me nyuam yaus nyob saib ntawd li ces kuv tseem ua lub niag zoo no na. Me nyuam yaus ces tsis paub tu vaj tu tsev li ces lub no mas zoo ua rooj zaum xwb. Paub tu vaj tu tsev ces vaj tsev sw zaws. Tus tub ntxawg ntshaw khoom ub khoom no ces nrhiav tej niag log tsheb rau qhov tiag os, tej niag coj pov hauv tsev no, lub nyob pem thiab. Pw los pw no thiab tsis paub muab txaj chaw tais cia li thiab. Tuaj txog ces tuaj khaws me nyuam yaus tej me tais diav ntxuav. Me nyuam yaus ces tais diav los me nyuam yaus tsis ntxuav khwb cia li ho, khaub ncaws los tsis ntxhua cia li ces pab niag los txog lauj. Nws kwv lawv pais xob vam los na. Los txog no, los tib co me qau qau tsheb os, pw li pw xwb lawv sab cas. Lawm tshaib haib luaj li. Yug me nyuam ntxhais nkaus xwb mas ho tsis muaj nyuam tub, tus muaj nyuam tub mas ho tsis muaj nyuam ntxhais li. Wb ces yug laib plaub tug nyuam tub xwb ces nyuam tub loj niam paub ua hauj lwm hlo los yog tub tub nkeeg xwb thiab los. Yug nkaus li thaum ub yus twb tsis nkeeg koj thiab thaum. Peb thaum ub nkaus peb nquag thiab hos. Tus me no mas tseem xav hais tias me, ob tug loj twb loj tab sis tsis nchuav mas, tsis ntxuav tais diav li, tsis ntxhua khaub ncaws li. Xeeb, los pem no kuv koj. Hais peb tus tub Kos thiab. Hais tub Kos los thiab. Koj pom tus tub Kos daim nas cab nyuj na? Los, pom los? Es koj twb saib tas los? Ne, ua no ces ib chim ces koj pom pom es koj los los nrad los ntag thiab. Kuv lem kuv li kuv tseem pw ib nyuag teg me na. Tub ntxawg lawv tam sim muab tsev ntxuav dej tag, ntxuav tag li. Me nyuam yaus ces ua hneev tes mas ua yuv. Ua hneev tes ces pub piav li. Sab tom no los ib yam nkaus thiab. Ua tes puas tas twb tsis nco qab yees ua hneev tes los pawg. Tej niag tsev dog dig ces xij yuav ua yuav nej ntxuav tsev. Tej yees tsis zoo nkauj los. Npaj ces sau pem qaum tsev pem, nyuam yaus ntxuav tag li. Rov qab ua hneev tes pawg lug thiab. Saib pom tsis pom li. Xav noj tshuaj. Xav kom tshiab tshiab, tsis pub puab. Ua niag yuav xim tha yom. Kuv pw ces tsaug zog li, lim tiag. Sib zog txhua. Siv no mas cav nyiam kom tsev zoo nkauj tas tas thiab yog no mas twg ua puab rau tsev mas nws tsis kam kiag thiab. Tso tej. Hmo no tsis qhuav mas. Tej tsuj tsuj ko. Tias tsis ntxuav no mas yeej tsis kam li. Hais tias puab puab txaj muag thiab me npaum no. Tsis muaj tsev kauj mas muaj ib lub no, lub me me no, muab xi mas los rau mas yog mas Nyiam kom tshiab kawg. Ntxuav tag los tseem pom pom av. Hlob zog tom no los nyiam thuam nyiam phab li. Lub qhov rooj nyob no ces ib leeg ua ib phab. Khem dej. Nws tias yuav cheb tsuag kom qhuav ib pliag xwb ces nws yuav tuaj nyob ces yuav rov qab mus kawm ntawv tsam ntub ntub na. Rau seb ua tsam pliag nej tuaj ntub ntub na. Cas paub yuav mus ncho ncho nrad thiab ntag. Peb ces npaj yuav mus, neb xauv qhov rooj sab tod los? Nyob nej kuv thaij ib thaj duab pem, kuv thaij duab, thaij thaj duab cia tau saib nej. Nyob saud, nyob saud thiaj pom koj. Nyob zoo lawm. Nyob zoo. Ib ob peb, ib ob peb. Pais tsev, tam no lig lig thiab peb pais tsev. Tso nram dab xwb los. Koj cov hlau, nws tshuav cov hlau na. Khaws kaus poom npias, khaws hlau tej. Khaws pas tam no. Muab khi, muab khi, muab khi thiaj li tsis poob. Me ntxawm nyob tom no hauv koj tshav kub kub. Tsis nyob, tsis nyob. No. Peb tuaj tu tu tsev tag ces peb los pais tsev. Twb yog 3 moos yav tsaus ntuj ntawd. Lawm kiag phaj xwm no ces phaj pais tsev. Lub niag tsheb cav mas tau puas tag, tuaj mus ntsev ib qho khoom coj mus kho. Ib qho khoom coj mus kho lub. Li cas? Lub vem koj hab 100,000 na. Es nws yog puas qhov koj los? Qhov no mas hnyiab no mas noib no. Nws muaj tes ລອງຍືດກ່ອນເນາະ. ຕົວ 125 ເລີຍ ແຕ່ວ່າຍືດກວ່ານີ້ ສ່ວນ 125 ເລີຍ. 110 ເນາະ ອັນນັ້ນເນາະ. ນີ້ 110 125 ອັນນີ້ 25. Ho lub ko nws luaj lawm luaj. Ho nga tsev tau, nga tau thej los. Yog lub ko yog hais yam kim as. Tsis kho ces tsis tau coj li. Mas ເບີ 25 kho los kim kim. ເບີ 25 ເນາະ. ຍັງບໍ່ໄດ້ຄວນເລີຍນະ ເອົາ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄວນນະ. ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຄວນເລີຍ. ອັນນີ້ຊື້ນຳເຈົ້າມາເມີໆແລ້ວນີ້ນະ. ສ່ວນ Yog tshawb tsis thwj, yuav lub vem ntawd coj mus kho lub tsheb cav, tsheb cav nce tsis tau toj. Tsheb ntawd tsheb dab tsi cas nrhiav khoom nyob lawm. 115 ces yog tus leb ntawd mas thij thwj thiab yom. Tuaj nrhiav khoom coj mus kho ces. Tsis Sawv, sawv, sawv. Coj mus kho tsheb thiab lawm, coj mus dam liaj dam teb. ຂອງນ້ອງໃຫຍ່ກ່ອນເນາະ. Tsis ho tuaj piv, yog tsis ho tuaj piv ces ntshe tsis laib yom. ທີ່ຖືນີ້ ອັນນັ້ນມັນແພງເດ້ ແຕ່ວ່າທີ່ຖື 250,000 ກໍໄດ້ ອັນນັ້ນນະ ຖືວ່າຖືກເດ້ ຢາກໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນເດີ. 250,000 ກໍຊິ ໄດ້ຈຳເປັນເລີຍເດ້ເນາະ. ຢູ່ກັນເລີຍ ທ່ອນເລີຍ ອັນລູກຊຸບ ລູກຊຸບທ່ອນເລີຍກໍໄດ້ບໍ່? ມື້ນັ້ນກໍຄືຊື້ Nrhiav nrhiav tsis muaj khoom mus haum kho lub niag tsheb mas tau lwj lwj ntawd ces peb los nrhiav qub nram Nyab Laj. Moom loj tshawb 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 ces tsis muaj li, tshawb tsis muaj ces peb los tawm tsheb los mus nrhiav qub nram Nyab Laj no seb puas muaj, seb puas muaj lub haum lub tsheb cav, lub niag nkoos hlau haum lub tsheb cav na. Nram Nyab Laj no tsis muaj thiab ces tsis paub nrhiav li. Nyab Laj, nram Nyab Laj no seb Nyab Laj puas muaj. Yog tsis muaj thiab ces tsis lawv tsheb mas tau caij mus ko taw xwb lawm. Luj xuj xiab xuj. Sawv mas sawv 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 sawv, txhob ua ntawd. Rau Nyab Laj seb Nyab Laj puas muaj. Nyob twg txhob khib dwb. Sawv mas txhob khib dwb mas. Hais koj tus tub ntxawg mas. Sib piv thiab puas haum. ບໍ່ເອົາມາເດ້. ມາແຖບເບິ່ງແມ່. ໄດ້ຢາກໄດ້ຢາກ ພໍຢາກ. ໂຕນີ້ ໂຕນີ້ ບໍ່ມີ ໂຕນີ້ ໂຕນີ້ Muaj los yog los? Ho yog los? Yog no los? Nqoos hlau koj cas nws nyoj. Txhob mus los. Me zom thiab. Me thiaj ceev. Lub me no. ຮຽນເຮງແລ້ວ ຮຽນຫຼາຍແລ້ວຕິ. Yam ib nyuag, ib nyuag me no. Muab looj lub ntawd saib puas haum. Tsis thwj thiab, thwj thiab tab sis no ib nyuag me zog me me na. Nyob dhau. Yog lam mus yuav tim mos nplog na, ib xees tsib na. Nplog cov twb wb muab wb lub plaj tsheb, wb muab no tsheb, wb muab tus hmab caj ntoo tua rau hauv, wb muab caij tau ob peb xyoos, wb lub log tsheb puas tas, lub log tsheb puas tas, muab caij tau plaub tsib hnub tom qab tsis tau muab ntoo tshem li ces. Lub koj li cas? Tas ntau lawm, tas tsib xeem xeem. Tsis tau muab tus caj hmab dhau, lub log laus, log mos ntawd log laus puas tas li. Ces lawv twb yuav lub log no, ib lub log no 2 xeem tawm. 2 ແສນນະ ເປັນ 4 ແສນເນາະ ພໍດີເປັນ 4 ແສນນະ. ອັນນີ້ເຮືອ 10 ພັນ ຊະ 230,000 ຊະ ເພາະວ່າຊື້ 220,000 ແທ້ໆ ຊິເປີດໂທລະສັບໃຫ້ເບິ່ງ ອັນນີ້ນະ ຍອມແທ້ຍອມນະ ປີໃດຄືນະ ອັນນີ້ 200,000 ລະ ອັນນີ້ 200,000 ລະ 400,000. ຂໍແບບແມ່ໆໜ້ອຍ ຢອ 200,000 ເຈົ້າ ລູບລ້ານ ລູບລ້ານເອົາ ຢອ 200,000 ເທື່ອ ເອີຍ ປ່ຽນໃຫ້ເຂົາ ເອີຍ ກໍໄດ້ 200,000 ເຕີ ໃຫ້ເຂົາປ່ຽນ ອັນນີ້ກໍຈະໄດ້ສອງສາມພັນ ນ້ອງໄປປ່ຽນເອງນະ ເອີຍ ປ່ຽນເຮີ ເອີຍ ຈັ່ງຄ່ອຍໄດ້. ຍາມນີ້ເລີຍກໍແພງໝົດນະ ຍັງວ່າຫັ້ນລະເລີຍ ຍາມກ່ອນນະ ເອີ ແມ່ນ ກໍຄືເອີຍວ່າຫັ້ນແຫຼະ ເອີຍ ປ່ຽນເຮີ ເອີຍ ໄດ້ຄ່າປ່ຽນຄືເຮີນ້ອງຫັ້ນ ອັນນີ້ເອີຍກໍຈະໄດ້ສອງສາມພັນເນາະ ເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ. ເອົາລູບລ້ານມາເດ ລູບລ້ານເຕີຕາເດ ແລ້ວຄ່ອຍແປງຢູ່ອັນ ແມ່ນ ວ່າ ເຂົາກໍ 200,000 ນ້ຳມັນເຄື່ອງໄງ ນ້ຳມັນເຄື່ອງເອົາໃຫ້ເລືອກເລີຍ ເອົາຕູ້ນີ້ ນ້ຳມັນເຄື່ອງໃຫ້ນີ້ ນ້ຳມັນເຄື່ອງມັນເລືອກເອົາແມ່ ອັນນີ້ລະ 60 ນີ້ກໍຫົກ ອັນນີ້ແມ່ນສາມ ອັນນີ້ຫົກ ເອີ ນີ້ຫົກ ອັນນີ້ເຈັດ ອັນນີ້ແປດ ອັນເຫຼືອກໍແພງເວີຍ ເອີ ແມ່ນກໍ ອັນນີ້ກໍແປດ ອີກເຕົ້າໂຕໂຈະເສຍອີກໂຈະ ອັນນີ້ລະຫ້າ ອັນນີ້ 35 35 ລະຄືນ້ຳ 35 35 ບໍ່ແມ່ນນ້ຳມັນເຄື່ອງ ອັນນີ້ລະ 40. ດຽວຈະຕື້ 40 ຢາລູກຍັງວ່າຕັ້ງໃດກໍ ກໍໄລ່ນີ້ຕັ້ງໃດຮະ ກໍຊິເອົາໜ້ອຍຢາກໄດ້ຮະ ຊິຢອ ອັນນັ້ນມັນກໍຊິລົງກົວນີ້ໄດ້ຮະ ກໍຫຼີກະໂຕເຊເຈ ອີເປກໍຊິດຸຢາໄດ້ ນີ້ນະ ແລ້ວກໍເທລີ ເລີຍເຕົ້າຕໍ່ ຕໍ່ໃຊ້ຈ່າຍ ອັນນີ້ 80 ອັນນີ້ລະດີ ອັນນີ້ ສອງ ອັນນີ້ລະ 80 ນ້ອງເຈົ້າເນາະ ເອົາອີກລູກໜຶ່ງແມ່ນເຈົ້າ ຈຸມັນໃຫຍ່ຢູ່ ເຕົ້າລູກ 150 ແຕ່ນ້ຳມັນໜ້ອຍ ເອີ ອີກເຕົ້າຕໍ່ໜຶ່ງ ຕໍ່ເຊ ເຈ ເຈມາເຊ ປົວລີປົວເຊ ຕໍ່ນີ້ມັນໂດນ ນີ້ ຕົວນີ້ຂາຍໄດ້ໜຶ່ງ ມັນຢາກຂໍເຊ ແຕ່ວ່າປະລິມານມັນຈະ 800 ເຈົ້າລີກໍເຈ ກໍເປົານັ້ນລະ ເຈົ້າກໍຂອງໄທອະ ເຈົ້າກໍເຕົ້າເຊ ໂລຍຈາກໄທອະ ເຈົ້າຍັງເຕົ້າເຊໄທຫັ້ນນະ ເຈົ້າເຕົ້າເຊສວນ ກໍນີ້ເຊສວນນີ້ ເຊສວນ ເຊໄທໃຫ້ອາລົງ ເຊໄທ ເຊໄປ ເຊໄປ ຢູ່ອະ ກິນເທົ່າ ມັນເນຍ ໂອ້ຍ ເທົ່າຫົວເຈ ກໍເຕີ ກໍເຕີຮະ ລະຖືເທົ່າໃດ ຖືແທ້ໆ 200,000 ເດີ ເຮົາຫາກໍມາ 220,000 ຫາກໍມາຊື້ເຄື່ອງ ນ້ອງ 3,000 ນັ້ນແຫຼະ ເອີຍ ປ່ຽນໃຫ້ເຂົາ 250,000 ແທ້ໆ 200,000 ລະ ອັນນີ້ລະ ມັນຈະແຂກກັນ 200,000 ອີກ 230,000 ອັນນີ້ ອັນນັ້ນລະແມ່ນ 220,000 270,000 220,000 ມັນໄດ້ເທົ່າໃດ ເອີຍ ກໍເທົ່າລະ ເອີຍ ຊິໄດ້ຍ້າຍໄປເລີຍ ສອງ ອັນນີ້ 230,000 ເອີຍ ໄດ້ 10,000 ນຳນ້ອງ ອັນນັ້ນ 220,000 ກໍຈະໄດ້ 4,000 3,000 ນີ້ແຫຼະ ມັນບໍ່ມີອັນມາແທນນີ້ ເພິ່ນວ່າແລ້ວ ເພິ່ນວ່າລະ ບໍລິສັດນີ້ວ່າລະ ເຈົ້າຊື້ເຈົ້າຂາຍແຕ່ອັນດຽວຫັ້ນ ເຈົ້າຕາຍເລີຍລະ ບໍ່ມີອັນມາຊື້ເລີຍລະ ເພິ່ນວ່າລະ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ແນວນັ້ນເລີຍລະ ເພິ່ນວ່ານຳຂ້ອຍລະ ຂ້ອຍໂທຫາເພິ່ນມື້ກີ້ນີ້ ເພິ່ນວ່າເລີຍ ແລ້ວມັນບໍ່ແມ່ນຂອງຈີນເດ້ ນ້ອງວ່ານີ້ ມົວຈະວັງເລົ່າເນຍ ມົວຮູ້ ອັນນີ້ນະ ອອກຄອນເດີນດີ ຈະວັງເລົ່າ ຂອງໄທເດ້ ເຮືອນໃຫຍ່ ນະ ມົວອອກຄອນເດີ ຄອນເດີເນຍ ກະມົວຢ່າງໃດ ມົວຈະແຫວງເລົ່ານະ ເຈັບກະເນຍ ມັນກໍເຕີອິນດູມາ ຈະເອົານ້ຳມັນເຄື່ອງ ເອົາ ຂ້ອຍຢາກຊື້ແຕ່ແຫວນມັນນະ. ຍັງວ່ານີ້ແຫຼະ ຈຳເປັນລະ ປ້າກໍໄດ້ນະ ຈຳເປັນລະ ໂທຫາບໍລິສັດມື້ກີ້ນີ້ ເພິ່ນກໍວ່າຫຍັງ ເຂົາບໍ່ເຮັດແນວນັ້ນບໍ່ເທີລະ ວ່າຊື່ໆ. ບໍ່ກົດນັ້ນເລີຍນະ ແຫວນນີ້ນະ ຈັກໜ້ອຍກໍ ງົວເລີຍ ງົວເຈາະ. ເອົາລົດຈັກອັນນັ້ນນີ້ໄປຂີ່ນະ ລ້ານຫ້າ ຈັກມັນຕິດເບິ່ງແມ່ບາດດຽວ ສ່ຳນ້ອງຊິຂີ່ ລອງແມ່. ລ້ານຫ້າໄປກິນເບຍກໍຍັງຕາຍເລີຍນະບໍ. ຕິດແມ່ເສື້ອສູງປ່ຽນເມີໆ ອັນອື່ນເພິ່ນປ່ຽນໝົດຫັ້ນນະ ບາດດຽວ. Lub no na thiaj kam 2 xeem, lub ncuab na 2 xeem 20 thiaj kam. Lub daj no ces 2 xeem. Lub daj no 2 xeem ces thiaj kam. Lub ncuab pem ces 2 xeem tsis kam, 2 xeem 20. ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານນັ້ນ. 180,000 ບວກໃຫ້ 200,000 ລະ 180,000 ຈັ່ງໃດ ຊິມາລູກກັບຕາລໍໃຫ້. ມັນບໍ່ໄດ້ ພີ່ໄດ້ເທົ່າໃດກໍເຮີເອີຍ 420,000 420,000 ໝົດລະ. ສົມມຸດວ່າ 200,000 ເຖິງ 230,000 ກໍເປັນ 430,000 ເອງ. 420,000 ແມ່ນລະ. ປັນໃສ່ຊື່ໆເດີ ປັນໃສ່ຊື່ໆ. ອັນນີ້ລະ 30 ນະ. ບໍ່ ອັນນີ້ ເອົາອັນນີ້ 35 ນະ. ນັ້ນນະ ນີ້ 420,000 ແລ້ວບວກ 60 ເນາະ ວ່ານັ້ນເລີຍ ກໍຄືແນວເລີຍແຫຼະເນາະ. ບວກຕໍ່ເຈົ້າ 480,000 ວ່າຫຼຸດອັນເລີຍກໍຄືເລີຍວ່າ ເອີຍ ວ່າ 430,000 ນ້ອງເອີຍ 420,000 ເອີຍ ກໍປັນນ້ອງໃສ່ຊື່ໆລະຫັ້ນນະ. ໂຕນີ້ຂອງຂ້ອຍຍັງເມີ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເອົານະ ໂຕນີ້ນະ ແມ່ນແທ້ນະ. ເພິ່ນບໍ່ເຮີ ເພິ່ນບໍ່ມີມາເຮີນະ ແຕ່ແຫວນລະລານະ ຂ້ອຍກໍຄ້າງ ຂ້ອຍກໍຕາຍລະ. ນີ້ ສົມມຸດວ່າ ເອີຍ ຊິວ່າເດີ ຂາຍໃຫ້ນ້ອງອັນນີ້ 150,000 ລະເອີຍ ບັດນີ້ ເອີຍ ພໍດີມາຊື້ 220,000 ເອີຍ ກໍຫຼຸບທຶນເລີຍ ເອີຍ ຊິໄປຖິ້ມກັນເລີຍອັນນີ້. ໂຕນີ້ຄືມັນໂກນລະນີ້ ແຕ່ວ່າເຮັດ 420,000 ເຮີ 6 xeem 20 phav tag nrho cov khoom peb yam. Tau rog thiab lub plab tsheb thiab lub ob qho hlau no thiab. Los yuav tsis yuav los tsis tau caij tiag tiag li. Yuav los nyiaj tsis txaus siv li thiab. Tas ob qho niag me me ntawd. Tas 5 xeem. Lub niag loj na cas muab rau hmab rau thiab lub loj, phob lub loj qub na tsawg xyoo a? 2 xyoos ua yom. Ces thiaj to tas li muab rau hmab rau qhauv. Tshiab rau pob tw. Lub tshiab coj los rau taub hau ces muab lub pob tw nruab qhov quav, teg no pais ces muab lub no nruab rau pob tw, muab qhov quav hle rau taub hau thiab no. Ntawd thiab ces thiaj li ntawd. Los txog tsev lawm. Txog tsev os. Txog tsev lawm cov phooj ywg. Pais ib los yuav tsis tau dab tsi, yuav ob lub zaub qhwv thiab. Ob lub qhwv. Ib lub fawm. Li ntawd xwb los kav liam, nyiaj tsawg yuav tsum noj tsawg. Yuav coj tsoom phooj cov ywg tsoom niam cov txiv txhua leej txhua tus thiaj li los koom thiab caum kuv tus niam tsev wb cov me nyuam peb sawv daws mus pab laj khaib rov qab los txog li no xwb. Ua tsaug rau no nej sawv daws lub sij hawm uas muaj nuj nqis los caum koom wb na. Ua cas lawv cov niag qaib txwv no coob lug tuaj nyob pawg lug tej no li. Peb li yog tus maum dawb no thiab tus ntsuag laus dawb sab tod. Tus maum dawb no thiab tus ntsuag laus dawb ob tug no. Pab no ces Hmoob pab, ob tug dawb. Peb mam sib ntsib dua cov phooj ywg.